admettre, oui. Bienvenue. غنحاولوا انه شي واحد اللي دار لايف في لو تليفون يسيي دو بروندر واحد مثلا ياخذ واحد المكان اللي يكون فيها لو كالم باسكو il faut pas prendre les choses au légère. D'accord. غتاخذوا معكم واحد الطبله واحد كاس داتاي ولا شي قرعه الماء ويسيي دو سو كونسونطري لانه لا سيونس الاولى كتعطيك واحد ليدي على كيس كون فوا من بعد. داكور سي عادل وي ادمتر وي كتسمعوني ياك؟ دونك يانا ici يسرى puis Omar, Sakina et Fatim Zahra. D'accord? Yeah. Cinq minutes. Ouais, admettre, oui. Bienvenue. غنحاولوا انه شي واحد اللي دار لايف في لو تليفون يسيي دو بروندر واحد مثلا ياخذ واحد المكان اللي يكون فيها لو كالم باسكو il faut pas prendre les choses au légère. D'accord. Donc bonsoir. Donc on va essayer de donc c'est parti. Donc premièrement je remercie M. Mohamed pour ses efforts parce que le fait de préparer un cours de soutien à l'échelle du Maroc ou bien pour les FST, c'est un travail énorme. Aussi le team de la géologie, donc merci à tous les amis de Team Fine Academy. Donc, je suis chargé d'enseigner le module de dynamique interne et cosmologie, donc, qui intègre dans le cadre de semestre 1 pour les BCG, pour les biologie, géologie, chimie. Donc, la première séance, initiation au cours. باش تعرفوا شنو غتشوفوا في لو كور وكيس كو لا جيولوجي بعدا تاخذوا une idée. Donc le but de la science هو أننا نخلقوا واحد لو جروب موتيفي باش من بعد on peut travailler le cours en détail avec tous les parties. Toutes parties. Je sais pas pourquoi. Donc l'écran كيبان لكم le deuxième diapo ياك ça marche. Allô. Allô. واش كتشوفوا الديابو الاخر؟ Vous m'entendez بعدا كتسمعوني؟ Allô. إلا كتسمعوني faites-moi un signe في لو شات. Donc je pense
Il y a un problème ولا كيفاش؟ واش كتشوفوا l'écran؟ كتشوفي l'écran؟ Je sais pas, il y a un problème. Allô, واش كتسمعوني؟ D'accord. Donc, dans cette séance, on va essayer de voir une introduction et des notions de base de la géologie. Après, on va entamer la structure interne de la Terre, puis les disciplines de la géologie, qui sont les disciplines de la géologie. Après, dans le dernier axe, on va essayer de discuter les domaines d'application. Donc, les domaines d'application de la géologie. باش تعرفوا بعدا اش كتقراو la raison علاش كتقراو la géologie. D'accord? S'il vous plaît, إلا كنتو كتسمعوني faites moi un signe باش نعرف بلي راه كتسمعوني. Sinon, rien. Allô? Il y a apparemment quelqu'un. Sinon, essayez de me répondre dans le groupe WhatsApp. D'accord, donc vous m'entendez bien, ça marche. Donc essayez de parler. حاولوا تهضروا عادي activez votre micro. تقول لي راه ça marche راه كنسمعكم مزيان. Ça marche. Donc merci. Donc là, comme j'ai dit, le dernier axe est les domaines d'application de la géologie. نحاولوا نعرفوا à quoi sert la géologie, شنو هما les domaines اللي كنابليكاو فيهم la géologie. Donc dans les cours de soutien Feinberg Academy, le plus important الشعار ديال Feinberg Academy هو learn what you love. So خاصكم بعدا تكونوا موتيفي باش تقراو لا جيولوجي، تبغيو داكشي اللي كديروا. دونك في هذه الحصه غادي نحاول نحببكم في لا ماتيير. vers la fin vous faites les festés, vous faites des sujets biologie, chimie, géologie. Donc dans la troisième année, vous êtes obligé de s'orienter soit à la chimie, soit à la biologie, soit à la géologie. Donc غادي يكون واحد فيكم شي نهار غادي يكمل في la géologie. وça peut être grâce à شي فكرة قلتها في le premier
بروميي اول حاجه كنسمعها على لا جيولوجي. دونك غتحاولي تقولي لي لو نون اي بوي دو كيل افيستي باش نعرف منين نتوما منين اش من افيستي بوي بوغ اسيي دو واحد تيم واحد جروب باش نخدمو دون فاسون اللي غادي يكون تو الموند اليز. داكوغ دونك غادي نبدا بيسرى. Activez votre micro et essayez de me, ou bien vous avez le choix, ou bien de m'envoyer un message sur le chat. C'est pas grave, ماشي مشكل. يسرى لفستي حسيمة لفستي الحسيمة. D'accord, Yusra et Festil Hussein. Merci, merci. Et puis Fatim Zahra Ben Lamine, je pense. فاطمة زهرة من العمين لفستة رشيدية. Festil Rachidia, enchanté. Enchantée, monsieur. Bahdi ou bien Omar. بهدي عمر Bahdi. فيستي رشيدية. شكرا شكرا عمر. سكينة الزبير. سكينة. عديل. سينو عديل. Donc, Adil. D'accord. Donc, il y en a Ousra, Sakina, Fatim Zahra, Mehdi, Adil. Donc, moi, merci beaucoup. C'est pas grave, mais c'est mouchkil. On verra ça dans les séances qui viennent après. Donc, pour les gens qui ne me connaissent pas, Smaïl, futur géologue, master en géologie, et puis ancien étudiant de la FST d'Arachidia. Donc d'abord, c'est quoi la géologie? واش كاين واحد فيكم عنده une définition ديال la géologie? حاولوا تهضروا s'il vous plaît, s'il vous plaît. Donc Manal vient de rejoindre, oui, merci. Il faut qu'il y ait l'interaction. C'est l'interaction entre nous. C'est l'objectif de la première séance, déjà. Monsieur, Oui, je peux parler? oui, tu peux. D'accord. La géologie علم يهتم بدراسة كل الظواهر الطبيعية متعلقة بالأرض. Donc, كل الظواهر الطبيعية المتعلقة بالأرض. Tout phénomène Oui. qui est relié à la Terre. Oui. Oui. واحد définition اللي مزيان, c'est vrai, oui. إلا بغينا نقسمو دابا لو مو جيولوجي en deux. كما كتشوفوا في الفيديو. Géo signifie la Terre, et puis logie signifie l'étude ou bien la science. Ça veut dire la géologie, c'est la science qui étudie la Terre, ou bien qui s'intéresse à la Terre.
غير بقاو تاخذوا لي شوز سامبل. في الاول كتحاول تاخذ لانه لوبجيكتيف جينيرال، لانه ما غاديش نعطوكم لي زانفورماسيون اللي ديجا ديجا باغ انترنيت، تقول دير جيولوجي جينيرال يخرج لك كلشي، ولكن كتبقى في لا فاسون باش كنفهموا لي تيرم، لانه في السيمستر الاولى لو بلوز امبورطون هو تاخذ لي تيرم وكل تيرم تاخذو يكون في بلاصتو. دونك باغ لا سويت فاش غتكون في الدوزيام سيمستر، في الدوزيام سيمستر ولا التروازيام ولا لا دوزيام اني، ما غاديش يبقى عندك المشكل ديال لي تيرم. دونك غادي دوز لواحد ليطاب اللي غتمشى تبقى تفهم لي فينومين، ما تبقاش دير المشكل في لي تيرم. دونك الا خدمتي مزيان في البروميير سيمستر كتسهل عليك المأموريه، لانه لو بروبليم ديال لا بلوبار ديال لي ستوديون ما بقات في لا ميثودولوجي باش كيخدم. لا ميثودولوجي باش كنخدموا لو كور هي اللي فين كاين الفرق، حيت ما كاينش واحد ليتيديون اللي مكلخ وكاين ان ليتيديون اللي بريون. نو، لو بروبليم كاين في لا ميثودولوجي. غير لا ترانزيسيون من الباك لي زيتود يونيفرسيتير هذا هو لو بروبليم. فاش كتكون في الباك كيكون لو بروف كيكون قريب ليك، دونك اي بروبليم كيكون حاس به الاستاذ. ولكن فاش كتكون في لا فاكولتي كتكونوا في اليونيفرسيتي باغ اكزومبل كيكونوا 300 vers 600 ايتيديون. دونك الاستاذ ما غاديش يعرف انت الاشكال ديالك ولا، دونك انت كتولي ريسبونسابل. دونك غادي تختار واحد لا ميثودولوجي اللي كتشوفها مزيانه داكشي اللي عند دوك لي زانفورماسيون اللي عندك انت ودوك لي بوزوان اللي عندك انت. كاينين اللي عندهم لو بروبليم في لا لونغ، دونك خصو يخدم لي تيرم في البروميير سيمستر، خصو يحاول يضبط لي تيرم. دونك شاكان خصو يقلب على اون ميثودولوجي. داكوغ. دونك la géologie, c'est la science qui s'intéresse à la Terre, tout simplement. Donc, parmi les termes les plus importants de la géologie, on doit connaître c'est quoi un minéral. À votre avis, شنو هو un minéral? معدن. un minéral. دونك راه بديت لكم دابا من لا باز غتبقاو تضحكوا شويه، ولكن علاش؟ لانه خصنا نكونوا داكور على هاد لي تيرم قبل ما ندوزو الامور اخرين. وحتى ابارتير من هاد الشيء غادي تشوفوا حتى لا ميثودولوجي افيك لاكيل جو ترافاي انا اي جيمري في لا فان تعطيوني دي remarques afin d'améliorer la méthodologie de travail. Donc c'est quoi un minéral? واحد فيكم يتفضل. alors دونك حاولوا تهضروا لانه فيزيت دي ستوديون عادي جدا ندخلوا ونبارل ونديسكوت سي با غراف، ما تغلط ماشي مشكل، غير تهضر. داكو يلا الشباب، يلا الشباب، ما يجينيش باش نعسوا ولا شي حاجه ولا تشد التليفون في اللايف وتنعس. نو، essayez d'être actif. L'activité هي احسن حاجه. الو. دونك في الديفينيسيون ديال المينيرال كاينين شي عناصر اسونسيال في الديفينيسيون خصني نلقاهم. لو مينيرال خص يكون ان سوليد، بعد ان سوليد يكون homogène, ما يكونش hétérogène, يكون homogène avec une structure chimique bien ordonnée. Donc la structure chimique pour être ordonnée, donc au fait qu'il y a une composition chimique bien définie et avec un système cristallin. Donc on va de l'anasir. Donc un solide avec une structure atomique ordonnée
et une composition chimique bien définie. D'accord? Alors on passe la roche. C'est quoi une roche? C'est quoi une roche? Tout simplement, là, le minéral, c'est un ensemble des éléments atomiques ordonnés. La roche, c'est un assemblage des minéraux, d'un ou plusieurs minéraux. Donc, il y a un seul minéral, il va composer la roche. Ou bien, plusieurs minéraux. D'accord? D'accord? Qu'est-ce que moi, je d'accord? Oui, d'accord. D'accord. Donc, essayez d'interagir. L'interaction, parce que le besoin ديالكم في هذه la première séance, نعرف le besoin il est où. D'accord? واش D'accord, مزيان؟ monsieur. يلا Oui, oui. خصكم تكونوا اكتيف ماشي سينو الا كنتوا كاع ما مستعديش on refait la séance في واحد la date اللي تكونوا مزيان اليز. دونك راه لا لا انا مستعد. جيمغي فاش تكونوا في لا سيونس تكونوا اليز بحال راك جالس في الدار مزيان عادي مع بحال كتهضر مع خوك ولا دونك باش يكون لو بارطاج à 100%. Donc bravo. Donc d'une manière générale في هذا le cours هذا vous allez voir كاين le cours normalement ديال S1 مقسم على جوج ديال لي بارتي. D'accord? كاينه la cosmologie كاينه la géodynamique interne. Donc la géodynamique interne إلا جينا نقسموا la géodynamique كاين la géodynamique interne ولا كاين la géodynamique externe. Donc la géodynamique interne هي la science la géodynamique. Donc il étudie la dynamique interne de la Terre. Donc la géodynamique interne c'est une discipline de la géologie اللي كتدرس la structure ou les phénomènes اللي كيوقعوا في la structure interne de la Terre. Donc par exemple les volcans par exemple les échanges de gaz في les volcans, le magmatisme, etc. هادو كاملين داخلين في la structure interne. وكاين la géodynamique externe. هي la partie externe, هي la discipline qui étudie la partie externe. Par exemple les érosions par les fleuves ou le transport des matériaux par la glace par exemple, ou etc., etc. Donc toutes les enjeux externes. Donc les agents de transport, les agents de dépôt, etc. Donc tout ce qui se passe à l'externe de la Terre, donc sur la surface de la Terre. Donc j'adore, merci. Ok, on a la cosmologie. C'est quoi la cosmologie? هو العلم اللي كيدرس الفضاء. Donc c'est la science qui s'occupe à l'étude de la structure, de l'origine et l'évolution de l'univers. Donc, c'est la discipline qui étudie l'univers. D'accord? Oui. Et l'étude de l'univers, on étudie l'origine de l'univers. Par exemple, est-ce qu'on a le Big Bang, par exemple, l'origine de la Terre? Oui. Il y a l'origine de la même chose pour l'univers. Donc, on essaye كنحاولوا نعرفوا l'origine de l'univers. Parce qu'on a l'origine, on peut étudier l'évolution de l'univers aussi. Donc, quand on la discipline qui s'appelle la cosmologie. Donc, dans ce cours, on va la cosmologie, tout ce qui est en relation avec la structure et l'origine de l'évolution de la Terre, de l'univers, le système solaire, les planètes, la classification des étoiles, les galaxies, c'est quoi une galaxie, c'est quoi une galaxie, les types de galaxies,
حنا او سو تروف لا تير مثلا اش من جالاكسي كاينين حنا فاش من سيستيم كاينين et puis on va essayer de situer la Terre par rapport à l'univers. Donc là, on aura l'occasion de voir ça plus en détail. D'accord? Je vois ici en détail. Donc il y en a encore des étudiants qui rentrent. Donc, d'accord. Il y en a ici, Semia. Donc, une récapitulation l'afkar اللي قلت من le début de la science pour que tout le monde soit. Donc, في الأول قلنا le rôle ou bien l'objectif اللي fixé أنا في la science c'est d'essayer أنه نحبب لكم la géologie تعرفوا c'est quoi la géologie نعطيكم certains termes باش بحال قلتي تبداو ديروا لي بروميير با في la géologie ونحاولوا نديسكوتيو لي دومين دابليكاسيون ديال لا جيولوجي باش تعرفوا pourquoi on fait de la géologie علاش كنديروها لانه ما كنديروهاش باغ هازار دونك راه عندها دي دومين دابليكاسيون باش ما يقولك شي واحد اللي يدير جيولوجي يقول لك لا جيولوجي سي ريان y a rien à faire au Maroc non il y a beaucoup de choses à faire كاين بزاف ديال زعما الخدامي ولي لي بوست pour un géologue. Donc, باش تعرفوا بأنه on fait rien au hasard. Après, on a essayé de définir certains termes. C'est quoi un minéral? C'est quoi une roche? Le minéral, c'est un ensemble ou bien c'est un solide inorganique. Un solide inorganique, homogène, avec une structure atomique bien ordonnée et un système cristallin bien défini, ou bien une composition chimique bien définie. Donc, une roche, c'est un assemblage d'un ou plusieurs minéraux. Donc, d'un ou plusieurs minéraux. Mais on va essayer de différencier maintenant les parties les رتشوفوا في le cours. قلنا كاينه la cosmologie اللي هي la science qui étudie la structure et l'origine et l'évolution de l'univers. غادي نحاولوا نخدموا فيه مثلا نشوفوا لي جالاكسي اللي كاينين لي كلاسيفيكاسيون ديال لي جالاكسي او سيتيو مثلا لا تير نشوفوا لو سيستيم سولير comment ça marche. On va essayer de voir كاين حتى la partie ديال la sismologie. Donc الزلازل دونك نبداو من سميتو لي زون سيسميك تنوصلوا مثلا لونغيسترمون ديال لي سيزم فاش كيوقع واحد السيزم في ان ريجيون كنسمعوا بانه الي 7 ريشتر اكسيتيرا اون فوا فوار سا علاش وكومون كالكولي هاد لا مانيتود كتسمى لا مانيتود دونك لونيتي اللي كتقيس لي سيزم هي لا مانيتود اون بوغا فوار بلوس اون ديتاي هادشي من بعد. Donc, pour ça, on doit définir l'univers. C'est quoi l'univers? Le fada. Oui, admettre, oui. Donc, l'univers. L'univers, comme je vais te dire des définitions simples. C'est une initiation. Donc, je ne vais pas rentrer dans les détails directement, non. C'est une initiation. Vous n'aurez pas de problème dans la compréhension des termes. Donc, c'est quoi l'univers? C'est l'ensemble, ou bien l'ensemble de tout ce qui existe. Donc, la grande unité de l'univers. Donc, l'univers. Donc, c'est l'ensemble de tout ce qui existe jusqu'à maintenant. C'est l'univers. D'accord, ça marche? Faites-moi un signe, s'il vous plaît. Attendez un signe, là, ça marche? Oui. Ça marche, c'est qui? C'est Omarek.
D'accord. Donc, l'univers, imaginez l'univers fait plusieurs super amas. Donc, nous بداو la galaxie, c'est mieux. Donc, la galaxie, هي المجرة. Donc, l'univers fait بزاف ديال المجرات. Donc, c'est l'unité de base de l'univers. Donc, là, on est la galaxie de la Voie lactée. Donc, une galaxie, c'est l'unité ou bien l'entité de base de l'univers. Donc, au dakhel de chaque galaxie, il y a plusieurs étoiles. Par exemple, le Soleil. C'est une étoile. C'est une étoile qui est dans la galaxie de la Voie lactée. Ça marche? Puis, un amas. Un amas, c'est un ensemble qui est un ensemble de galaxies. Donc, constitué de milliards de galaxies. Donc, chaque amas fait bzaf de galaxies. Et puis, les super amas. Super amas, il fait bzaf des milliards d'amas. Donc, la Terre située dans la galaxie de la Voie lactée. À l'intérieur de la galaxie, il y a plusieurs étoiles. Parmi les étoiles qui sont dans la Voie lactée, le Soleil. Soleil qui forme le système. Donc le Soleil, زائد les planètes, زائد الكواكب اللي كاينين اللي هما 9 ديال الكواكب كنفورميو ce qu'on appelle le système solaire. Donc notre galaxie appelée la Voie lactée n'est qu'une parmi les milliards de galaxies. Donc il est constitué de quelques 10 milliards d'étoiles. Parmi les étoiles, on a le Soleil. Où le Soleil forme, les planètes, les 9 planètes les kainin, on forme le système, ce qu'on appelle le système solaire. Donc, le système solaire. Donc, le système solaire, c'est l'ensemble rassemble le Soleil plus les planètes, les 9 planètes. On a le Mercure, Vénus, Terre, Mars, Jupiter, Saturne, Uranus, puis Pluton. Donc, les planètes, on peut les subdiviser à deux catégories. En fonction de quoi? En fonction de la densité ou l'état de la matière. Il y a les planètes telluriques et les planètes gazeuses. Les planètes telluriques, rocheux, se forment de roches, la Terre par exemple. Ou les autres, l'état de matière ils sont gazeux. Donc, عندهم la forme كبيرة ولكن l'état de matière gazeux. Donc voilà. Voilà, il y a des planètes telluriques. Il y a les planètes telluriques. Ok, il y a les planètes. Donc, et les planètes gazeuses. Pour les planètes telluriques, il y a le Mercure, Vénus, Terre, Mars. Donc, la Terre est parmi les planètes telluriques. باش نعقلوا عليهم الاولى واحده كتبدا ب ام. دونك كنت انا باش نعقل عليها كنت استعملت واحد لا فاصون اللي مزيانه. دونك تي في دوزيام تي في.
Donc, deuxième, Mercure et Mars. TV, Terre, Vénus. Donc, une façon de se donc, pour les planètes telluriques, il y a le Mercure, Mars, Terre et Vénus. Il y a les planètes gazeuses. Jupiter, Saturne, Uranus et Neptune. هذول gazeux. كتلقى فيهم غير le gaz. Mais une chose importante, nous une forme des planètes géantes كبار par rapport les planètes telluriques. D'abord, comme je dit لكم, qu'est-ce qu'on va voir faire de la science? غادي نشوفوا des notions de base كما شرحت لكم les termes d'une façon générale. بعد غادي نحاولوا نعرفوا la structure interne كي دايره la terre. بحال قلتي كاينه la terre il est sphérique, ما نقدروش نكونوا donc دائريه الشكل, ولكن فريمون ماشي دائريه, ولكن c'est une ellipsoïde. بحال قلتي غادي ناخذوا منها واحد الفرمجه, ناخذوا منها واحد الفرمجه pour essayer de reconnaître la structure, باش نعرفوا la structure ديال la terre. ولقينا باللي راه c'est un ensemble d'enveloppes, بزاف ديال لي زونفلوب, بزاف ديال القشرات, صافي بزاف ديال القشرات بحال البيضه باغ اكزومبل, كتلقى الصفوريه من الداخل, من بعد كذا كتلقى في الاخر كتلقى القشره ديال ميم شوز. دونك جينيرالمون كتنقسم ل 3 بارتي. كاينه لا كروت, كاين لو مونتو او نوايو. D'accord? La croûte, quelle est la croûte océanique, quelle est la croûte continentale? La croûte océanique et la croûte océanique se forme généralement par les basaltes. Il y a bzaf les basaltes, par exemple, généralement. Ok, il y a la croûte continentale formée principalement par les granites. Granit, c'est une roche. Parfait? Ou le basalte, c'est une roche. Et le فرق بيناتهم, c'est qu'il y a des roches. Donc le basalte, c'est une roche volcanique. Ou le granit, c'est une roche plutonique. D'accord? مازال غنشوفوا la classification des roches par la suite, Inch'Allah. Donc il y a les roches magmatiques d'une façon générale. Il y a les roches sédimentaires et les roches métamorphiques. À l'intérieur il y a les roches magmatiques, les roches volcaniques, plutoniques, etc. Donc on aura l'occasion de voir ça plus en détail. Donc d'abord je fais la différence entre la croûte continentale et la croûte océanique. La croûte continentale elle est moins dense par rapport. Donc la densité, la croûte océanique, qu'est-ce qu'on plus dense? Qu'est-ce qu'on fait à la densité bzaf par rapport à la croûte continentale? C'est pourquoi كنلقاو مثلا la subduction. Tamar. كنلقاو التمر ديال الصفيحه donc la croûte océanique تحت من la croûte continentale. ما يمكنش نلقاو العكس. علاش؟ لانه la densité de la croûte océanique est plus importante par rapport à la densité de la croûte continentale. Sinon, on a droit à l'obduction. Le manteau. Entre la croûte et le manteau, il y a une discontinuité. Il y a un خط كيفصل بيناتهم. Ou bien une discontinuité. Une discontinuité entre les deux. اللي كتسمى la discontinuité de Moho ou bien la discontinuité de Mohorovic. Donc c'est العالم اللي لقى la discontinuité. Donc كتسمى Mohorovic. Donc la discontinuité de Mohorovic entre la croûte et le manteau. Donc lorsque je parle de la croûte, je parle de la croûte continentale plus la croûte océanique. Donc puis le manteau. Le manteau a fait deux parties. Il y a la partie inférieure du manteau ou il y a la partie supérieure. Mais entre le manteau et le noyau, il y a la discontinuité de Gutenberg.
c'est bien d'expliquer les choses faire le diapo, faire un côté. Donc, entre le manteau et le noyau, il y a une discontinuité qui s'appelle Gutenberg. Au niveau le noyau est le noyau externe et le noyau interne. Où la discontinuité s'appelle la discontinuité de Lyman. Donc, Lyman, Gutenberg et Mohorovic. Les trois discontinuités majeures qui définissent la structure de la Terre, la structure interne de la Terre. Donc, qui m'a dit donc la croûte. Donc, vous voyez le curseur derrière, Mzian. Qu'est-ce que tu vois la souris, le curseur? Qu'est-ce que tu vois, Mzian? Oui. Qu'est-ce que tu Ah. Donc, Mzian. Donc, il y a la croûte océanique. Donc, avec une densité de D égale à 3,2. Ok, la croûte continentale, avec la densité, je facile à 7. Donc, la densité de la croûte océanique qui est plus dense par rapport à la croûte continentale. Donc, il a la possibilité d'avoir une subduction, la subduction de la croûte océanique sous la croûte continentale. Elle est plus dense. Bien. Le manteau. Le manteau, quelle est la partie supérieure du manteau, quelle est la partie inférieure? Partie supérieure. Il a généralement la partie supérieure du manteau plus la croûte qui s'appelle la lithosphère. D'accord? Il a maintenant la lithosphère. Donc la lithosphère, il y a la croûte plus la partie supérieure du manteau. Donc la croûte plus la partie supérieure du manteau, et il y a les qui forment la lithosphère. Donc, au niveau du manteau, il y a une partie inférieure et une partie supérieure. La différence c'est la plasticité. La partie supérieure est cassante ou la partie inférieure est plastique par rapport à la partie supérieure. Donc, entre le manteau et le noyau, il y a la discontinuité de Gutenberg. Donc, le noyau, je dis les parties. Il y a la partie externe et la partie interne. Donc, la partie externe, elle est liquide. Ça fait appeler la liquide. On fait généralement le fer et le nickel. Donc, il y a la partie, le noyau interne. Le noyau interne est solide. Donc, le noyau externe qui est liquide ou le noyau interne qui est solide. Ou la discontinuité, bien sûr, qui est la discontinuité de Lyman. Donc, c'est bien de fixer les idées par la suite, Inch'Allah. C'est bien d'avoir l'idée على le cours d'une façon générale. فاش تبغي تبدا تقرا غادي تكون موتيفي باش انك تقرا مزيان le cours. Donc ça marche. Donc la méthodologie, ça marche. La façon dont je خدام, ça marche. Oui, ça marche bien. Merci. Après, les disciplines de la géologie. Normalement, les sciences de la Terre, lorsqu'on parle des sciences de la Terre, ça veut dire qu'il y a plusieurs sciences, ce qu'on appelle la géoscience. Les géosciences. Les géosciences. Donc, le pluriel. Donc, il y a beaucoup de sciences. Donc, beaucoup de disciplines de la géologie. Ce qu'on appelle les géosciences. Dans la géologie, il y a beaucoup de disciplines. Donc, la plupart des disciplines, ils Inch'Allah, les semestres. Donc, il y a la climatologie, c'est la science qui étudie le climat. Il y en a اللي كنهضروا على الكليما على الجو اوتوماتيكمون راه touche la terre لانه لي ميكانيزم كليماتولوجيك راه عندهم علاقه بالغولياف عندهم علاقه بالجيولوجي عندهم علاقه بالجبوله باغ اكزومبل باش نقولوا مثلا اون ريجيون لا ريجيون دي فرا مثلا باش نقولوا لو كليما ديالها الي باش pour déterminer
le climat ديالها اللي influencé par la chaîne ou الجبل ديال le Moyen Atlas ديال l'Atlas المتوسط. Donc il est influencé par les reliefs du Moyen Atlas. Donc tenez bien le climat toujours influencé par la géologie de la région. Puis la météorologie. Donc tous les mécanismes de la météorologie dépendent aussi de la géologie. L'hydrologie, il y a l'hydrologie et l'hydrogéologie. Mais quand on parle de l'hydrologie, il y a les mécanismes de l'écoulement de l'eau ولكن في la surface de la terre. Essayez de حاولوا تنطيو هذا الشيء peut-être من بعد يتحتاج مزيان. Et il y a aussi ce qu'on appelle l'hydrogéologie. Hydrogéologie, il y a la science qui étudie مثلا les écoulements ديال l'eau, les écoulements التحركات ديال الماء ولكن في الباطن في souterrain. Il y a la tectonique. La tectonique هي la discipline اللي كتعلق بلا ديفورماسيون. مثلا الا شفتوا واحد الجبل مثلا كتشوفوا معوج فيه بزاف ديال لي ديفورماسيون. راه قبل راه كانوا دي كوش اوريزونتال، كانوا طبقات رسوبيه متوازيه بيناتهم، ابري وقع لا ديفورماسيون، وقع تخربقوا. دونك بور باش نفهموا هاد لا ديفورماسيون on doit reconstituer l'état initial. خصنا نرجعوا لليتا انيسيال. ولا ديسيبلين اللي كدير هادشي سي لا تكتونيك ou bien la structurale. كاين l'océanographie, هي la science qui étudie مثلا la description ديال les océans. مثلا كاينين اللي كنسميوهم مير، كنسميوهم اوسيون. كاين فرق بين اوسيون و مير. كنهضروا على بحر، كنهضروا على محيط. دونك راه كاين ديفيرونس. دونك لا ديسيبلين اللي كتدرس هادشي هي l'océanographie. صافي. كاينه لا باليوكولوجي. هادي نورمالمون ما كتقراش بزاف جينيرالمون، لانه لا باليوكولوجي كيديروها سورتو صحاب الجغرافيا بزاف، لانه يسانتيريس هما كيهتموا بزاف بالايكولوجي. وكاينه لا ستراتيغرافي هي ستراتيغرافي راه درتوها درناها جو بونس في الليسي، درناها في 6 جو بونس. دونك لي برينسيپ ستراتيغرافيك. دونك لا ستراتيغرافي هي ليتود اللي كدرسنا لي كوش ولا لا سكسيسيون ديال لي كوش. كما شفتوا كنت تكونوا قريتوا لي برينسيپ ستراتيغرافيك، واللي قرا بالعربيه راه يكون سميتهم المبادئ استراتيغرافيه جو بونس. وكاينه لا باléontologie. La paléontologie هي l'étude la discipline qui étudie les fossiles. وكاينه la géomorphologie, s'intéresse à la géomorphologie. La minéralogie, l'étude ديال les minéraux. Donc غتكونوا ديجا عارفين certains minéraux. Par exemple تعرفوا le quartz, l'olivine, تكونوا سمعتوا بها ديجا. Donc la discipline اللي كتدرس المعادن ولا minéralogie. La minéralogie, ça veut dire l'agencement, comment il se fait la structure d'un minéral. Donc l'assemblage des atomes, comment de la façon. Donc c'est la minéralogie. Puis la pétrologie. Regarde le فرق ما بين المينéralogie et la pétrologie. La pétrologie كتدرس la description ديال. Puis la géologie structurale. Parce كنهضروا على la géologie structurale, c'est بحال la tectonique, la même chose. Regarde la tectonique des plaques. كنهضروا على جينيرالمون تكتونيه الصفائح. دونك سي ديسيبلين جينيرال كتجينيراليزي على لو موند كاملين. كنحاولوا ندرسوا لا تكتونيك ديال لي بلاك، كومون لي موفمون ديال لي بلاك كومون سو في. وكاينه لا جيولوجي ايكونوميك. دونك كما كاينه لا بيولوجي ايكونوميك، كما كاينه لا. دونك باش تعرفوا واحد القضيه، ليكونومي اللي كداخل في كل شيء، لانه parmi les objectifs فاش درت هاد لا سيونس هادي باش تعرفوا لا فالور ايكونوميك ديال لا جيولوجي. لانه الا ما كنديروش مثلا ما كنتجو والو دو بوين دو فيو ايكونوميك، راه اون في ريان. باش نكونوا واقعيين، لانه انت مثلا الا ما كانش عندك الفلوس راه سي ريان. لانه لا ريشيرش سيانتيفيك ولا سيونس دوموند دو لارجون توجور. دونك في اي ديسيبلين غيتلقى ليكونومي انترفيان.
Oui, l'écologie. Donc, il y a d'autres disciplines appliquées, ce qu'on appelle par exemple la géophysique. La géophysique, il y a l'application de la physique في la géologie. Donc, il y a la géochimie, la même chose, l'application de la chimie pour les analyses isotopiques, etc. Donc, il y a بزاف ديال les disciplines. Donc, c'est mieux. Je pense que plusieurs effets كتجي الديبارتمون ديال الجيولوجي ما بقاوش كيسميوها لا ديبارتمون دو جيولوجي ولا كيسميوها ديبارتمون دو جيوسيونس لانه لا جيولوجي راه فيها بزاف ديال لي سيونس نورمالمون داكور سا مارش جوسكا بريزون كاين شي سؤال الو جيمغي زعما نسمع شي واحد فيكم وي فاطمه الزهراوي Oui, ça marche, monsieur. Pour moi, pas de question. D'accord. Les autres? Ça marche, d'accord. Donc pour les domaines d'application. Donc pour les domaines d'application, قررت انه ندير une open discussion تكون une discussion pour entre nous. Donc غادي نسولكم حاولوا تكونوا essayez d'interagir s'il vous plaît. شنو هما لي دومين مثلا نهضروا كاع بالدارجه كاع. دونك شنو هما لي دومين اللي شفتوهم ديجا كتابليكا فيهم لا جيولوجي ا فوتر افي دونك دابري داكشي اللي كنتو كتعرفوا ديجا. Donc alors, essayez de les mecs de chez Dajli, essayez de prendre le micro sinon vous pouvez maintenant تكتبوا Monsieur, oui ممكن يعني نستخدموا هذا الدومين في خدمة في المناجم مثلا. donc le domaine minier donc في المناجم في اليمين d'accord غادي نهضروا على الدومين ديال اليمين. باغ اكزومبل نعطيكم مثلا لي طاش اللي كيديرهم الجيولوج في اليمين. دونك كتكون عنده لا طاش ديال انه في الاول كاع الا قلنا مثلا لقينا واحد لامين في واحد لا ريجيون غيكون لو جيولوج هو اللي لقى لي زانديس في الاول لي زانديس ديال ديك لو جيزمون راه يقدر يلقاهم لو جيولوج في الاول. دونك تقدر تخدم جيولوج انجينيور جيولوج. دونك تبقى اورينتي لي ترافو. دونك مثلا ناخذ مثلا واحد لامين في الستاد ديال ليكسبلوطاسيون اكسبلوتيو دونك كيخرجوا داك لو جيزمون. ناخذ واحد ليكزامبل مثلا ديال باغراف اول مره ماشي مشكل. دونك دي مانيير جينيرال فاش نكون مثلا في ستاد ديال ليكسبلوطاسيون دونك اون اكسبلوات داك لو جيزمون. دونك لو رول ديال الجيولوج ولا الخدمه ديال الجيولوج هو كي اورينتيو الخدمه. باغ اكزومبل هو كيهبط لو فون مثلا باغ اكزومبل لو سويف مثلا الا خدينا مثلا لا مينيرايزاسيون داك المعدن داير على شكل صفائح ولكن هاد الصفائح تابعين لي زون فايي لي زون اللي فيها الفوالق كيكون لو رومبليساج ديال لي زون. Donc en utilisant les notions ou bien l'interprétation des notions de la géologie اللي قراهم يقدر لنا لورينتاسيون يقول لنا مثلا يقول لي زوفريي هذوك اللي خدامين راه غادي تبعوا الفيلون في هذا لو سونس هذا. دونك يبقى اورينتي واحد لاطاش اخرى باغ اكزومبل لاطاش ديال الديفلوبمون ديال المينيا. مثلا لقينا المعدن في واحد البلاصه دونك لو جيولوج غادي يخدم اون ايتود دو ريشيرش باش يشوف لي ريجيون اللي كاينين حدا ديك لامين يقدر يستنتج بانه سا بو ايتر مثلا يقدر داك الجيزمون يكون كونتينيو واحد لا ريجيون اخرى. دونك يقدر تكون عنده اون طاش ديال الديفلوبمون ديال لامين. داكور دونك
ناخذ un autre domaine. Monsieur, Oui. parmi les domaines d'application qu'on peut trouver dans la géologie, c'est la datation des roches ou bien des fossiles qui sont très anciens, par exemple. Ouais. Donc, je peux pas dire bien un domaine appliqué. Donc, c'est l'application de la géologie. ولكن l'application de la géologie pour la géologie, فهمتي؟ لأنه فاش كنديروا la datation ديال les fossiles par exemple, la datation des couches, il y a le طبقات الرسوبية, les couches sédimentaires d'une façon générale, ديال les couches, راه باش نعرفوا l'âge ديالها, باش نعرفوا العمر, l'âge ديال la couche. Donc pour servir à la géologie, à la recherche. ولكن من بعد ça peut être مثلا par exemple علاش ابليكي لانه مثلا في واحد لامين كاينين دي مورفولوجي ديال المينيراليزاسيون كيكونوا معروفين بواحد لاج كيكونوا معروفين بواحد لاج دونك الى درنا لا داتاسيون ديال واحد لاكوش نقدروا نقولوا مثلا سا بو مثلا يقدر يكون واحد لامين هنا يقدر يكون واحد لو جيزمون واحد لانديس ولا واحد لانديس في هاد لا ريجون اون يوتيليزون مثلا لا داتاسيون حيت لا داتاسيون سو في مثلا باغ لي زيليمون ايزوتوبيك باغ لا شيمي لي ستود جيوشيميك وكتكون حتى لا راديو كرونولوجي ولا بلي فوسيل دونك نقدروا نحسبوها ان دومين دابليكاسيون دونك ميرسي دونك برافو autre chose. حاجه اخرى دونك باغ اكزومبل لا ريشيرش ديال لو البحث عن مثلا باش كنقلبوا على الماء فين كاين باش نحفروا واحد الفوراج باغ اكزومبل دونك نقدروا نستعملوا لا جيوفيزيك نستعمل مثلا لا جيوفيزيك بور ديتيكتي مثلا لي زون مثلا اللي فيهم لو باغ اكزومبل لي ناب فرياتيك ولا لي ناب سوتيران اللي فيهم اللي يقدروا نلقاو فيهم لا لو دونك لا ريشيرش ديال لو باغ اكزومبل حيت مثلا في هاد لا ريشيرش ديال لو كتلقى كاينين بزاف في المغرب لي بيرو ديتود كتسمعوا بهم لي بيرو ديتود ديال لا ريشيرش ديال لو باغ اكزومبل كتمشي عندهم كتقول لهم مثلا عندي استاد لاكتار ديال الفيل بغيت نفلح فيها وبغيتكم توريو لي واحد لو بوين اللي غادي نلقى فيه الماء باش مثلا اليمونتي مثلا باش ندير الفلاحه باغ اكزومبل دونك هما ils utilisent la géophysique de façon générale ou la géologie ديال لا ريجيون يقدروا مثلا يحددوا مثلا يقول لك مثلا غادي تاخذ الفراج هنا غادي دير الفراج هنا فيغ مثلا 100 متر راه غادي تلقى الماء دونك كاين بزاف ديال لي بيريود ديال اللي كيستعملوا وكيخدموا معاهم لي جيولوج سا ديبون ديال دونك كاين لو دومين مينيير كاين لو دومين ديال لونفيرونمون باغ اكزومبل مثلا الا بغينا مثلا نديروا واحد لو سيت ديال الديشارج كتعرفوا لي سيت دو ديشارج مثلا البلايص اللي غادي نلوحوا فيهم الزبلحاشكم دونك راه ماشي اي بلاصه غادي نمشيو ليها نديروها كوم سيت دو ديشارج نو دونك اون دوا كونسولتي خصنا نسولو لو جيولوج هو كيدرس لي كوش اللي كاين تما كوش دي كوش اللي كيخليو مثلا باغ اكزومبل داك مثلا اللي يدوز داك الماء ديال سميتو يدوز الا كان لي كوش اللي كاين تما كيخليو تكون لانفيلتراسيون راه ما خداماش ديك لو سيت حيت اوتوماتيكمون غادي توقع لانفيلتراسيون ديال ديك لا ماتيير وغادي تانفلونسينا على النبض دونك داك الماء اللي غنشربو حنا غيكونوا فيه لي زيليمون ديال اللي غادي دونك اون دو با مثلا نحدد مثلا واحد السيت دو ديشارج بلا ما نسولوا واحد الجيولوج دونك هذه واحد لاطاج اللي كتعلق بالجيولوج اوسي دونك غير باش تاخذ une فكره جينيرال نورمالمون راه ما خصش نتوشيو لا تير ما خصش نقيسوا لا تير
sans consulter, بلا ما نكونسلتيو un géologue. دونك ناخذوا لي دومين الاخرين باغ اكزومبل. تفكرتوا شي حاجه؟ Monsieur, وي on peut aussi appliquer la géologie, la gestion des risques naturels liés à des facteurs برافو géologiques. برافو. دونك هذه واحد لا ديسيبلين اللي ولات مثلا انديسبونسابل. دونك لا جيولوجي ولات ما بقاتش انديسبونسابل، ولات بور هاد لي ريسك ناتوريل. لا جيولوجي اللي انديسبونسابل. ما يمكنش نبروتيجيو الناس من لي ريسك ناتوريل بلا ما نابليكيو لا جيولوجي. ناخذ مثلا parmi هاد لي ريسك ناتوريل باغ اكزومبل، شي اكزومبل مثلا ناخذ لي سيزم راه اون بو با كونترولي ان سيزم. ما نقدروش نعرفوا مثلا راه جاي واحد الزلزال في وقت فلاني، ما كنعرفوش لا دات. ولكن بوغ ان جيولوج يقدر هو اون فونكسيون مثلا يعرف فين كاينين لي فاي، لانه نورمالمون شنو الاسباب ديال الزلازل. نورمالمون راه الحركه مثلا ولا سميتو لي موفمون مثلا في لي زون دو فاي كيوقع لنا واحد لو ماغازينمون ديال واحد لينيرجي. ان سيغتان طو هاد لينيرجي كتخرج كتحول لنا الزلزال فورم دون سيسميك. دونك لو جيولوج مثلا يقدر يقول مثلا واحد هاد لا ريجيون راه الي اكتيف سيسميكمون. دونك لا سيسميك راه الي اكتيف. دونك الناس اش غايديروا؟ يبقاو اللي كيبني اللي غادي يبني شي دار غادي يبنيها بلي نورم ديال الباراسيسميك. دونك كاينين الديور اللي كيتبناو اون فونكسيون مثلا كيديروا مثلا لي نورم باراسيسميك، كيديروا مثلا دي مونتوسور ديال في الديور باش فاش يكون واحد السكوس ديال ان سيز ما يوقعش المشكل لا ميزون. دونك لو جيولوج يقدر يدير لنا واحد لاكارت اللي غادي واحد الخريطه اللي غادي يدير فيها لي زون اللي باغ اكزومبل في الماروك مثلا لا زون اكتيف اكطويلمون لا زون ديال الحسيمه. بوركوا لا زون ديال الحسيمه دونك راه عندها اي سينيفيكاسيون جيولوجيك. علاش؟ تو سامبلومون لانه لو كونتينو افريكان راه كاين واحد لا سوبدكسيون ديال لو كونتين ديال لا بلاك افريكان سو لا بلاك اوروبيان. دونك داك لو كونتاكت au niveau donc ça pose beaucoup de problèmes au niveau sismique. مثلا autre risque naturel ناخذ لو غليسمون ديال التيران. غليسمون دو تيران aussi في لا ريجون ديال الريف aussi. دونك مثلا فاش كنصاوب واحد الطريق وكنلقاوها مثلا راه تردمات، راه مشات فيها واحد لابارتي. دونك كتلقى واحد البارتي في الطريق راه غليسي. دونك لا ميم شوز راه اون فونكسيون ديال لا ناتور ليتولوجيك والفاسيس اللي غادي نقولوا مثلا ما يمكنش دوز الطريق من هاد لا ريجون هادي، لانه سي اون ريجون فايي ولا سي اون ريجون اللي فيها بزاف لي غليسمون دو تيران. دونك الا درتي واحد لا غوت راه غادي يدوز الشتا غادي توقع عليها الغليسمون. دونك هادي باغ اكزومبل لا كونستركسيون ديال لي ميزون ولا ديال لي باراج. ناخذ لا كونستركسيون دي باراج. واحد الباراج باش توقع لا كونستركسيون، باش نديرو لا كونستركسيون ديال الباراج راه ندوا كونسلتي لو جيولوج. خصنا نسولو لو جيولوج واش ديك لا ريجيون، واش ديك البلاصه ولا واش مناسبه، واش نو، واش كاينه اون فاي. انا الا كاينه اون فاي، الا كاين واحد لا فاي تماك، دونك واخا يعمر سميتو واخا يعمر الباراج بالماء اوتوماتيكمون دغيا غيخوى، حيت كاينه اون زون فايي، كاين واحد الفليق اللي غادي يدوز منه الماء وينزل من تحت. ولا واش ديك لا كوش اللي كاينه الفوق واش غتشد لنا الماء ولا ما غاديش تشد لنا الماء. الا كانت اون كوش اللي بيرميابل دونك غادي تانفيلترا داك لولو. واخا نبقاو نجمعوا ما غاديش نجمعوا اون كونتيتي سوفيزون ديال الماء. دونك نرجعوا لي ريسك ناتوريل. دونك سي فري، دونك لا جيولوجي تري ابليكي في لا لوت كونتر لي ou bien la protection contre les risques naturels. Donc autre application. Donc oui.
Donc, désolé, j'ai pas vu, ما شفتش ما شفتش كنت كنقول لكم نورمالمون صيفطوا لي في لو شات ولكن ما دخلش لو شات. دونك دابا عاد كنشوف دونك يا عادل دو لي فيستي مراكش، شرفينا عادل، يا aussi ساكنة فيستي محمدية، شرفينا فيستي محمدية. Oui, tout est clair, on recherche. Ouais. La recherche de pétrole, c'est vrai. كاين دابا لا ريشيرش بتروليير كتستعمل فيه حتى في كتستعمل لا جيوفيزيك. دونك جينيرالمون في لي كوت ديال المغرب، مثلا في لي كوت ديال الماروك، نورمالمون راه كاينه دابا ان بروجي ديال لا ريشيرش بتروليير. دونك اون اوتيليزون لا جيوفيزيك اللي بالضبط لا ميثود سيسميك. Donc, كنصيفطوا دي زوند و فونكسيون ديال لا ريفليكسيون ديال لي زوند كيعطيونا مثلا واش كاين لو بترول او نو. دونك هذا دي فاسون جينيرال ما ديتايتش في لا ميثود. دونك alors ça ressemble un peu. Oui, l'ingénieur civil ou bien la génie civil, la discipline de la génie civil, ça ressemble à la même chose. لانه حتى هما كيستعملوا لي ميثود حيت نورمالمون فاش كنهضروا على لا ريكونيسونس ديال لو سول اوتوماتيكمون راه لا جيولوجي. صافي دونك ملي كنتوشيو لا تير راه لا جيولوجي. دونك غير نورمالمون كاين لا جينيري ديال لا جيني سيفيل، هما لي سبيسياليزي جينيرالمون في لي كونستركسيون ديال لي روت وديال لي ميزون دي فاسون جينيرال. دونك aussi pour la recherche pétrolière, oui, c'est un كاين بزاف مثلا باغ اكزومبل كاين ان ماستر ا طنجة اللي نورمالمون كاين ديال نيت ديال لا جيوريزيرف لا géologie pétrolière. Je vais essayer de faire un cours commun pour que tout le monde soit à l'aise. D'accord? Donc partie غادي نديروها en détail. Donc ما تهزوا لها من حتى حاجه دابا pour le moment. دابا غير تكونوا موتيفي وتكونوا فرحانين باش انكم تقراو، هذا هو لو بليز امبورطون بور مو. كاين شي رومارك اون كيستيون avant de clôturer la science. J'attends كنتسنى لي رومارك ديالكم. Sinon les questions avant de quitter la science. S'il vous plaît, باش نمشيو بحالنا. Donc, monsieur, est-ce que la science va être enregistrée? Oui. Donc, j'ai activé le mode d'enregistrement automatique. Donc, après, voilà, je vais vérifier la science avant. قبل ما نصيفط عليكم لأنه je peux pas. إلا لقيت شي حاجة اللي ça marche pas, je peux pas نقدرش نصيفط. Donc, je vais vérifier le déroulement de la science. Après, ما عنديش مشكل نصيفط لكم, c'est pas grave. Le but c'est le partage. Donc, غادي نحط لكم l'email ديالي في le groupe WhatsApp et j'aimerais recevoir des messages, des remarques. Sinon, احتاجتوا شي حاجة, vous pouvez m'envoyer. Il n'y a pas de problème. Donc, pour l'information, j'ai déjà enseigné le module ADA avec certains étudiants. Ils ont validé le module, mais ما كاينش إشكال. Donc, ما تهزوش الهم, essayez d'être غير أنه تكون عندكم لأنه le prof ou l'enseignant ne vous donne pas le tout. انتم هما اللي خصكم تقلبوا à chaque fois. Donc في la science كتاخذوا des trucs comme ça اللي خصهم يتشرحوا et après vous complétez vos cours par la recherche. لأنه vous êtes des étudiants, خصكم تقلبوا في l'internet, il y a plein de cours, il y a كاينين les vidéos en YouTube, il y a plein de choses à faire. غير هو تكون العزيمه وبانه مثلا راه جو سوي مثلا تخرجت من لي فيستي و جو سي بيان لا فالور ديال لي فيستي. ما يقولش ما يجيش شي واحد يقول لك مثلا وا جي غاتي جي با ما مشيتش لإيكول. لي فيستي فودون مثلا كتعطيك فرصه بور لا دوزيام فوا دو تحقق الحلم ديالك. لانه مثلا بوغ الى خدمتو مزيان هاد لي 2 زاني
كتكون عندكم لا بوسيبيليتي تمشيو ان سيكل دانجينيور اللي كمل عاوتاني لو ماستر اللي كمل عاوتاني لا ليسونس بوي لو ماستر. ابخي لو ماستر vous avez plein surtout في لا جيولوجي vous avez plein كاين بزاف ديال الحوايج اللي تداروا. كاينه ليكول ديال اليمين في غابه بوكو شوز بوكو شوز افير. كاين بزاف ديال لي سيكل كاين بزاف دونك يا غير هو بلان ما يفشلش يعطي فرصه جديده لراسو ما يقولش صافي راه جي البكالوريا عندي البكالوريا صافي ça y est c'est bon. D'accord, c'est bien. Oui. Ça marche. Donc كنتمنى لكم حظ موفق و bon courage.